Vun der éischter Minutt un, mengen ech, ganz gutt de Contrôle iwwer de ganze Match gehat. Wann déi éischt Halschent schonn 3, 4, 0 steet, mengen ech, ass net keng Iwwerraschung. An dann jo, kënne mer de Sak zoumaachen. 2, 0 ass ëmmer esou e Resultat, wou mer, jo, wou ech soen, jo, léiwer 2, 0 vir wéi léiwer 2, 0 hannen. Mee zum Schluss hunn d'Jongen sech dat ganz gutt verdingt. An elo d'Barrage op der Plaz sécheren oder wat sinn är Ziler nach? Jo, sou einfach Match no Match kucken, keng net net op den zéiwe Spëtze soen ech ëmmer, roueg bleiwen, Match no Match, da kucke mer wat zum Schluss d'Rechnung seet. Ok. Jo, mir wossten dat et géif e schwéiere Match ginn géint e Géigner deen och verdéngt op der zweeter Plaz steet, déi och eng gewësse Qualitéit hunn. Mir wossten, mir waren zwar elo an engem gudde Laf, wou mer 6 Matcher hannerenee gewonn hunn, mee trotzdem wosste mer, dat géing e schwéiere Match ginn an dat huet sech herno och bewisen. Mir, déi éischt Halbzeit hate mer Schwieregkeeten an de Match ze kommen. Si haten natierlech och e bëssi d'Spillgléck op hirer Säit, si séier 2, 0 a Féierung komm. Grad deen zweete virun der Halbzeit huet eis e bëssi wéi gedoen an dono war et natierlech schwéier erëmzekommen. D'zweet Halbzeit hu mer nach versicht, do mat e bëssi taktesch Changementer nach eppes ze bewierken. Mee dat war elo trotzdem villäit e bëssi ze wéineg offensiv fir do engem Géigner, deen eng gewësse Qualitéit huet, wéi ze doen. Et war verdéngt déi Victoire vu Schieren, da musse mer hinnen och Gléck wënschen. An jo, an eis Ekipp geet et dorëms elo weider ze schaffen an d'nächst Woch erëm versichen dann déi nei 3 Punkten ze huelen.